Puroguraamu y'omurembe aha TV West neekuhikibwaho Radiant. Radiant Bright Spray yeyeka aza kabiri ku murembe. Ebintu eby'abaana ebiri aha mutindo twineho ecupa, ecupa ezi bakunyweramu. Kare tukaba tubabanywesiza omu bikopo ninga shi abamwe bonsya bwonsya batafiireyo kureeba ngu abaana baaza aha macupa. Beitu na oihireho n'amacupa bakaba babariisiza aha masuwaani nk'ag'abantu. Iwe noomanya ngu abaana baine amacupa gaabo ag'okunyweramu agatarikushushana omu colours ninga shi agatakushushana n'omu buhango. Beitu ezi bottles ninga shi amacupa nigayamba munonga abaana kwega kwekwatirira ninga shi kubapimira gye ebi bashemereire kuba nibanywa. Abaana b'obwire obu ku barikuba nibanywa nibejunisa ecupa. Haza ecupa ziine emiringo mingi. Hariho ecupa engufu, hariho nana ecupa enaingwa kandi hariho nana ecupa empango. So nikirugiirira omwana oku arikwingana. Abaana abaana aba kare bakaba nibanywera omu bikopo ebya purasitika obundi ebya nayisi ninga tampeko ebyabaire biriho. Kwonka abaana aba hati nibanywera omu bikopo, nibanywera omu cupa. Akaana kaaba kari kato nikeejunisa ecupa egi ahabw'okuba niyo sayizi yaako nikwo karikwingana. Nabwo nookateeramu okurugiirira eki orikureeba eki karikubaasa, oteekamu makye. Kaakura kaayirira aharuguru noobaasa kwejunisa ecupa eyaakurataho nk'egi. Kandi kaagumizamu naakura okugira ngu omwana titukuba nooyenda ngu anywe amaremu, nooteekwa kureeba ngu yaanywa haagira ekyatsigaramu ahabw'okuba omwana we yaanywa yaaba atahaagire, ecupa naabaasa kugiteera ahansi agire ati. So twejunisa ecupa ezi empango. Omwana owa hati ow'omurembe aine kara. Twine omwana ow'omwojo, twine n'omwana ow'omwishiki. Omwana ow'omwojo waaba noomugurira, noomugurira ecupa eza kara egi ahabw'okuba omwojo naakozesa kara ya buru. Then omwana ow'omwishiki naakozesa kara egi ei turikweta kara ya pinki. So nooshanga aine pinki kaapu, pinki botoro, pinki dureesi, pinki shuu, pinki ovoro, whatever kara z'abaishiki omwana owa hati ow'omurembe naaba naakozesa kara eye. Noomanya ngu ezi ecupa kuzikwata gye ninga shi eby'omurembe hati niziba ziine akakyebe kaazo akashemereire kuba karimu. Aka akakyebe niko kakuziyamba kuzibiika ziri enyonjo na zaaba zitoogize noozitamu bwanyima oije ozifunduura ozoozya kugira ngu omwana waawe akure gye aine amagara marungi kitari ky'okugira ngu esuwaani ninga shi ecupa z'omwana ozigaite n'ez'abakuru zisiibe niziteerwa omushana n'ezindi. Then omu cupa omu omuntu naabaasa kwebuuza ati ka ni kihango munonga ati eki kyona omwana naakinywisa? Ngaaha takunywisa eki. Eki eki nikikora nk'ekintu ky'okubiikamu. Ecupa zaawe waaheza kuzoozya okazisiimuura noozibiika omu. Mbwenu omuntu yaambuuza ati omu harimu ki? Nihaba harimu ecupa z'okunywisa, nihaba harimu esuwaani z'okuriiraho, nihaba harimu burashi y'okuzoozya, nihaba harimu obuti bw'okukora omu matu, nihaba harimu obugiiko n'ehuuma, nihaba harimu na bibu. Bibu n'akenda aku omuntu arikujwara aha kifuba aha ninga shi omwana kugira ngu ku araarye ninga ku araanywe yaacwera, atakaacwera ahari ogwo omwenda gwenyine ogu yaajwire omurungi, acwere ahari aka haza okamujuure okoozye. Ezi ecupa ezi orikureeba tokaakozesa akatwe konka aka ak'okunywisa. Ku karikumara obwire kasiisikara. So nooteekwa kureeba ngu waagura obutwe nka bushatu bw'okuhwera akari aka. Kugira ngu omwana eriizooba ku ara shaaha ibiri ku araabe yaakozesa aka, owaaba naamureeberera atakatungire bwire bw'okukoozya, akabiikye then akozese akandi. So nooteekwa kureeba ngu ecupa yaawe eyogize kurungi, akatwe aku arikuza kukozesa omwana kogize kurungi kandi buri kintu kyona kiri omu buteeka bwakyo. Niziba nizeetaagwa okubiikwa kurungi kureeba ngu omwana eki waamuteeramu yaakinywa gye, akikunzire kandi tikyamurwaza. So twija tugiraho eki barikweta bottle warmer ninga shi akacupa aku turikubiikamu amate g'abaana. Nootamu ecupa zaawe okurugiirira. Omwe omu noobaasa kutamu amaizi waaba ori owa haihi kugira ngu amate, amaizi nago kwija kutabura omu mate omu. Omwana yaaba ari muto omunywisize omuri aka akacupa akakye kandi yaaba ari mukuru omunywisize omuri egi. Then obiika kurungi kureeba ngu amate gaawe tigaazamu burofa gakarwaza omwana. Then obundi omwana yaaba atanywereire aha cupa naabaasa kunywera aha kikopo. Ebikopo twine ebikopo by'emiringo mingi. Abaana nibaba nibakunda eki turikweta omu rujungu bright colours. Tibakukozesa dull colours ahabw'okuba nooba nooyenda ngu omwana waawe arake kuhweza. Anywera yaaba ari muto munonga ari omu myezi abiri, waaba nootandika kumunywisa ashatu, noobaasa kumunywisiza omu cupa eya sayizi egi. Ninga shi omunywisize omu cupa eya sayizi egi. Ekikopo n'ekikopo eki teri cupa. Ninga shi omunywisize omu kikopo nk'eki. Kandi twaba nitugamba aha cupa ezi, hariho n'eki barikweta bottle boiler ninga shi ekyoma ekirikuteeka ecupa ezi kuziihamu oburofa. Abakareebi nibabaasa kuba baabaire nibaziteekyera aha mahega ninga shi bakazita omu sefuriya bakazita omu maizi bakaziteekyeramu. Beitu obwa hati twineho eki omujungu yaareetsire ekyoma eky'okubaasa kuta omu mashanyarazi okatamu ecupa ezi zikatabura. Then waaba ori aha rugyendo, amate gaawe waaheza kugapakinga omu cupa, okagateeka omuri aka aku turikweta bottle warmer, ahabw'okuba nituba nitwenda gagume nigatagata, nooba oine enshaho yaawe, enshaho yaawe nk'egi. Egi n'enshaho mpango y'okubaasa kutwara ebintu by'omukyara n'eby'omwana baaba bari aha rugyendo. So omwana ogu amate geeye nooteekwa kureeba ngu waagateeka omu cupa, omu baaga, obundi baaga egi ka tubare nooza aha kyaki, omwe omu harimu akabaaga akakye aka aka aku barikweta akashaho akakye, nookakomoorora otamu bottle yaawe y'omwana kugira ngu tiyaahuutirwa mucuucu, tiyakwatwaho obukooko, opakinga oheeke omwana waawe oze aha kyaki, ebintu byawe obitwara biri ebiyonjo kandi ogyenda ori omukazi w'omurembe. Then obundi omwana waawe hariho obu arikunywa akahaaga kwonka akaguma aine ekindi ekirikumusika ngu omwana anywe anywe haza wayongyera okumwohereza amate maingi gamureetera obundi yaatanaka ninga yaagira ki. So omwana ku arikuguma aine omururu waaheza kumugaburira akaguma naanywa, noomuteeramu noranka obwo obuntu nitubweta bwa suza, kamera suza niko akantu ak'okuheereza omwana kandi akarikutuuraho obwire buraingwa. Then omwana ogu nooguma waaheza kumugaburira yaanywa kwonka okareeba yaaguma naayenda, nookwata akantu aka okamuteeka omu kanwa aguma naasakinga we arikubara ngu naayonka nk'amate gakumuza omunda kunu agatakuzamu, aha muheru agwejegyera kimureetera ataakuteganisa kandi ataarira munonga.